Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ceng Njoux Ziouv Yesu, liepc Ziouv nyei mbuox faaux hlang, baaux nzung buoqv zaangc ceng Ziouv, laengz zingh Tin-Hungh. Ceng Njoux Ziouv Yesu, ceng Njoux Ziouv Yesu, longc nzengc hnyouv baaux ceng Ziouv, liemh hnyouv caux lingh wuonh, fongc horc bun Ziouv. Bun mbuo longc nzengc mbuo hnyouv hnamv Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo oix daaih nitv fatv Njoux Ziouv Yesu. Yie mbuo fongc horc naaiv nzung buoqv zaangc ceng Ziouv, oix longc nzengc hnyouv baaux nzung buoqv zaangc ceng Njoux Ziouv Yesu oc, lomh nzoih oc. Ceng Njoux Ziouv Yesu, liepc Ziouv nyei mbuox faaux hlang, baaux nzung buoqv zaangc ceng Ziouv, laengz zingh Tin-Hungh. Ceng Njoux Ziouv Yesu, longc nzengc hnyouv baaux ceng Ziouv, liemh hnyouv caux lingh wuonh, fongc horc bun Ziouv. Baengh orn hnoi zorqv yie dauh dauh hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Yie liuz zanc oc, se za'gengh yaac a'hneiv haic aengx duqv nzuonx daaih buangh mienh muoz-doic yiem naaiv. Nor oc, naaiv diuh nzung se ceng Njoux Ziouv Yesu nor, waac Meiv Guoqv mienh muoz-doic baaux, buatc ninh mbuo hnangv naaiv haaix nor longc ninh mbuo nyei hnyouv baaux, a'hneiv nyei baaux, a'hneiv orn-lorqc nyei baaux. Oc, se bun mbuo longc nzengc mbuo nyei hnyouv ceng mbuo nyei Ziouv, bun mbuo bun Ziouv Yesu nyei mbuox faaux hlang jiex. Yie duqv buatc maaih wuov mienh muoz-doic fiev yiem Facebook oc, gorngv se, O, Ziouv Yesu gorngv ninh caux mbuo yiem, mbuo maiv buatc jiex Ziouv Yesu, mbuo mangc maiv buatc Ziouv Yesu, mbuo hnangv haaix nor hiuv duqv gorngv ninh caux mbuo yiem? Liuz maaih deix gorngv se, Naaiv aqv, haaix dauh haaix dauh duqv naaiv dauh nyei waac, meih mbuo zuqc mv dungx kungx longc kuv waac gorngv hnangv, meih mbuo zuqc dorh Ging-Sou daaih gorngv oc. Nor oc, mienh muoz-doic, mbuo hnangv haaix nor hnamv? Mbuo mv buatc Ziouv Yesu, mbuo hnangv haaix nor haih ceng Ziouv Yesu? Mbuo mv buatc jiex Ziouv Yesu, Ziouv Yesu gorngv ninh caux mbuo yiem, nor mbuo hnangv haaix nor hiuv gorngv Ziouv Yesu caux mbuo yiem? Oc, nor se gorngv mienh muoz-doic meih mbuo gorngv maaih qangx nor dau daaih oc. Naaiv aqv oc, nor mienh muoz-doic zeiz aqv. Mbuo mangc mv buatc Ziouv Yesu. Weic naaiv aqv nor, naaiv deix zaamc naaiv mbuo lomh nzoih nyei daaih hoqc daaih gorngv oc, mbuo janx duqv nyei fai? Naaiv deix zaamc mbuo gorngv taux haaix nyungc? Zeiz nyei oc, mbuo gorngv taux sienx fim. Se Ging-Sou gorngv mengh nyei yiem wuov Hipv^lu Sou 11 zaang da'yietv gorngv, sienx fim se sienx dingc mbuo maaih lamh hnamv oix duqv nyei za'gengh oix duqv, yaac sienx dingc mbuo mangc maiv buatc nyei za'gengh maaih. Ziouv Ging-Sou nyei waac gorngv mengh nyei. Naaiv aqv, mbuo dongh wuov haaix dauh sienx gorngv Ziouv Yesu caux mbuo yiem, dongh maiv gunv mbuo mangc mv buatc Ziouv Yesu, naaiv nyei a'leiz se mbuo maaih sienx fim. Liuz oc, mbuo duqv gorngv jiex daaih aqv nor gorngv, yiem loz-hnoi nyei mienh ninh mbuo haih caux Ziouv Yesu horpc hnyouv duqv weic zuqc ninh mbuo maaih sienx fim. Ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei oc, weic zuqc mbuo mangc mv buatc Ziouv Yesu nor aqv, gorngv mbuo maaih sienx fim, mbuo ziouc haih duqv caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Nor ih hnoi mbuo oix duqv haiz naaiv fin-saeng gorngv taux sienx fim nyei jauv, se yiem naaiv aqv, Hipv^lu Sou 11 zaang da'yietv mingh taux da'faam. Gorngv mbuo maaih Ging-Sou lomh nzoih koi daaih orqc. Hipv^lu Sou 11 zaang da'yietv mingh taux Da'faam dangh mbuo lomh nzoih nyei daaih muangx naaiv fin-saeng gorngv oc. Ong sienx fim yangh nyei jauv, lorz ziangx maengc gengh aqc nyei, maaih hungh hec zuqc fangx Ziouv, ziangh dingc oix duqv Ziouv laengz bun nyei, longc sienx fim sienx taux daauh, buangh longc faix ziouc yaac cien wuonh Ziouv. Muangx Ging-Sou ei jienv zoux, zoux nyei sic doix gorngv waac, zuqc maaih noic yaac diev kouv, yiem naaiv seix zaangc Ziouv nyei en cingx funx duqv ziepc zuoqv nyei Ziouv kouv naanc youh longx nyei kuv bouh. Sienx dingc Ging-Sou gorngv za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac hluoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Ih hnoi mbuo mangc taux sienx fim, mbuo sienx za'gengh maaih Tin-Hungh nyei fai? Hnangv nor mbuo sienx za'gengh maaih Tin-Hungh nor, ndau wuov mbuo hiuv duqv maaih Tin-Hungh aqv. Maaih deix nziex gorngv maaih nyei, mv baac Tin-Hungh yiem go haic. Tin-Hungh yiem go haic, yie mv gamh nziex Tin-Hungh. Yie gamh nziex baamh mienh, weic zuqc baamh mienh caux yie, yie ndau fatv nyei. Gauh camv jiex mbuo hnangv nor mv zeiz. Tin-Hungh naaic mbuo mv gamh nziex oc, yiem go haic. Maaih deix yaac ndau wuov sienx Tin-Hungh naaic, beiv duqv hnangv haaix nor nyungc, mbuo mangc mv buatc nyei jauv. Hnangv nor naaic Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv sienx fim, sienx fim, sienx dingc. Yiem Hipv^lu Ging-Sou 11 zaang wuov, ih hnoi mbuo mangc naaic. Hnangv nor koi mbuo nyei Ging-Sou daaih mangc gaax. Yiem wuov 648 pin wuov pin wuov, Ging-Sou ninh nuqv taux sienx fim. Nor mbuo doqc gaax. Sienx fim se sienx dingc mbuo maaih lamh hnamv oix duqv nyei, za'gengh oix duqv, yaac sienx dingc mbuo mangc maiv buatc nyei, za'gengh maaih. Da'nyeic yiemc, loz-hnoi mienh weic sienx Tin-Hungh ziouc duqv Tin-Hungh a'hneiv ninh mbuo. Da'faam, weic mbuo maaih sienx fim, mbuo cingx daaih mengh baeqc Tin-Hungh kungx gorngv cuotv waac hnangv, ziouc zeix cuotv maanc muotc daaih. Hnangv naaic mangc duqv buatc nyei se yiem mangc maiv buatc nyei zeix cuotv daaih. Hnangv nor mbuo doqc deic-bung yiemc ndaangc. Hnangv nor naaic sienx fim naaic sienx dingc mbuo maaih lamh hnamv, maaih lamh hnamv, yaac za'gengh sienx dingc maaih nyei nyungc, duqv nyei nyungc maaih lamh hnamv naaic mbuo oix duqv. Beiv taux mbuo maaih lamh hnamv oix duqv mouz dauh mienh naaic mbuo cuotv seix daaih naaic mbuo oix zuqc dorng jaa, zeiz nyei fai? Mbuo cuotv seix naaic mbuo mv maaih auv mv zeiz? Mbuo cuotv seix daaih mbuo mv gaengh maaih nqox mv zeiz? Mv baac mbuo hlo daaih naaic mbuo nyei ndau wuov sienx fim naaic mbuo sienx dingc mbuo nqa'haav mbuo longc auv nyei, zeiz nyei fai? Hnangv nor naaic mbuo sienx Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei, maaih lamh hnamv se mbuo sienx nqa'haav naaic mbuo mingh sienx daaih mbuo duqv mingh tin-dorngh nyei nyungc. Sienx fim mv joux waac naaiv ninh mingh camv gau. Loz-hnoi naaic ndau wuov mienh duqv haiz Tin-Hungh caux Tin-Hungh gorngv waac, ninh mbuo nyei sienx fim naaic ganh nyungc. Mbuo ih jaax hnoi naaic sienx Tin-Hungh naaic ganh nyungc. Daaih duqv nyungc sienx mv baac mbuo ganh nyungc oix zuqc ganh nyungc hiuv. Mbuo ih zanc hnoi mbuo mangc jienv naaiv Ging-Sou sienx. Zinh ndaangc mv gaengh maaih Ging-Sou ninh mbuo sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh mbuox. Mbuo hiuv duqv ndau wuov Apc^laa^ham, Tin-Hungh heuc ninh cuotv ninh ganh nyei buonv-mungv, oix zuqc leih ninh nyei die maa mbuo mingh. Ninh mv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux, mv baac ninh oix zuqc muangx Tin-Hungh. Tin-Hungh heuc ninh mingh, ninh oix zuqc dorh jienv ninh nyei hmuangv doic mingh aqv. Maaih ziex dauh nyei ndau wuov sienx Tin-Hungh longx nyei yiem naaiv. Yiem ih zanc 11 zaang naaiv mingh gorngv taux sienx fim longx nyei nyungc zeiv bun mbuo ih jaax hnoi hoqc zuotc. Za'gengh maaih Tin-Hungh nyei nyungc, za'gengh maaih lamh hnamv nyei nyungc. Mbuo hiuv duqv za'gengh maaih Tin-Hungh nor, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor? Mbuo yaac oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Mbuo yaac oix zuqc tongx nimc Tin-Hungh. Mbuo yaac oix zuqc hnamv Tin-Hungh, hnangv Tin-Hungh hnamv mbuo nor, hnangv Tin-Hungh korv-lienh mbuo nor. Hnangv nor cingx daaih ndau wuov gorngv taux sienx fim. Sienx fim naaic ninh maaih sienx fim henv, sienx fim henv. Hnangv nor naaic mbuo Iu-Mienh yaac maaih mienh gorngv, haaix dauh oix sienx cou nor daaih gan yie. M'deix naaic sienx duqv muonc haic. Zien zien nor mv zeiz sienx cou, yaac mv zeiz sienx muonc. Zien-zien nor, haaix dauh mv maaih qaqv nor, da'gan yie yaac mv maaih qaqv nor, nziex gauh horpc deix mv bei. Sienx fim naaic maaih sienx henv, sienx mv henv. Gorngv sienx duqv henv wuov deix nor, ninh mbuo henv nyei, buangh zuqc aqc nyei jauv ninh mbuo yaac yiem duqv wuonv nyei. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, hnangv njiec nzungh ndo nyei nyungc wuov. Sienx mv henv wuov deix nor, buangh zuqc la'nyauv nyei jauv nor, ninh mbuo ziouc mv henv aqv, se naaic mau njiec aqv. Hnangv nor naaic maaih sienx duqv henv, yaac caux sienx duqv henv nyei mienh naaic nor, ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac. Sienx mv henv nyei mienh naaic, ninh mbuo mv muangx, ei ninh mbuo ganh nyei hnyouv, ei ninh mbuo ganh nyei eix nyungc. Hnangv nor se daaih gorngv taux sienx fim. Sienx fim naaic mingh camv nyungc. Ih zanc naaiv gorngv sienx fim se sienx dingc mbuo maaih lamh hnamv oix duqv nyei, za'gengh oix duqv nyungc. Hnangv nor naaic wuov, nyungc-nyungc mbuo hnamv oix duqv, mv baac sienx fim naaiv gorngv taux mbuo duqv naaic se duqv yietc liuz nyei maengc wuov nyungc duqv. Mv norm sienx fim duqv mingh taux tin-dorngh nyungc gorngv mbuo sienx maaih Tin-Hungh aqv. Naaiv se benx da'yietv yiemc ninh hnangv nor gorngv. Da'nyeic yiemc ninh gorngv loz-hnoi mienh weic sienx Tin-Hungh ziouc duqv Tin-Hungh a'hneiv ninh mbuo. Loz-hnoi, mv deix mienh naaiv se yiem loz-hnoi, ninh mbuo ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh, ziepc zuoqv hnyouv sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc a'hneiv ninh mbuo. Hnangv nor naaic mbuo yaac fih hnangv nyei. Gorngv mbuo ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh a'hneiv mbuo. Haaix dauh mv oix Tin-Hungh a'hneiv? Yie hnamv daaih mbuo dauh dauh mienh oix Tin-Hungh a'hneiv nyei, weic zuqc mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Yaac caux fih hnangv nyei sienx wuonv. Gorngv mbuo sienx duqv wuonv nor, Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei a'hneiv mbuo, weic zuqc mbuo sienx wuonv nyei mienh nduov mbuo yaac mv zuqc, buangh zuqc aqc jauv mbuo yaac mv ndorpc. Mbuo hiuv duqv Ging-Sou gorngv taux sienx wuonv. Gorngv mbuo sienx wuonv nor, mbuo hnangv haaix nor? Mbuo mv buatc mv baac mbuo sienx nyei nyungc. Mbuo mv buatc Tin-Hungh mv baac mbuo sienx. Ging-Sou gorngv mv buatc yaac sienx yaac hnamv ninh. Yiem wuov Bide da'yietv da'betv yiemc wuov, maiv gunv meih mbuo maiv gaengh buatc jiex ninh yaac hnamv ninh. Maiv gunv meih mbuo ih zanc mangc maiv buatc ninh yaac sienx ninh, ziouc za'gengh maaih orn-lorqc haic aqv. Hnangv nor naaic, wuov loz-hnoi ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh duqv haiz Tin-Hungh gorngv waac. Tin-Hungh oix caux haaix dauh gorngv waac naaic, ninh mv zeiz guaih caux dauh dauh. Ninh caux nyei mienh naaic, dongh wuov ninh a'hneiv fai ninh oix ceix fuqv bun nyei mienh naaic, ninh caux m'deix gorngv m'deix naaic mbuoqc ninh, muangx ninh. Hnangv nor naaic, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh caux Mose gorngv waac. Tin-Hungh caux Mose gorngv waac heuc Mose mingh dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung. Mose yaac fih hnangv nyei wuov muangx Tin-Hungh nyei waac zuqc dorh. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mingh, mv baac ninh samh-soqv deix weic zuqc ninh, Mose, ninh se waac zoqc nyei mienh, gorngv waac ngamv ngutv wuov, m'nziex aav laanh deix mv bei. Liuz ninh taux tuix zeih deix. Liuz Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei bun Aalon caux jienv. Ninh muangx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh a'hneiv ninh. Nqa'haav Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei ceix fuqv. Hnangv nor naaic, wuov ih zanc ninh gorngv taux mv deix naaiv, gorngv taux Aa^mben maaih sienx fim. Aa^mben maaih sienx fim, ninh fongc horc ninh nyei wuov saeng-kuv naaic, ninh bun longx jiex nyungc Tin-Hungh. Tin-Hungh a'hneiv haic. Mv baac Kaa^in naaic, gorngv taux deix i muoz oc, Ging-Sou ninh gorngv taux Aa^mben, Aa^mben maaih sienx fim. Gorngv taux Aa^mben, mbuo hiuv duqv Kaa^in aqv. Hnangv nor naaic, Kaa^in naaic benx zuqc njapv deix nyei nyungc, mv hnamv Tin-Hungh. Ninh bun zuangx gaengh zuangx daaih naaic, ninh bun dongh wuov mv benx nyei nyungc. Mbuo ih jaax hnoi mienh yaac fih hnangv nyei, ninh mbuo maaih deix ninh mbuo zuangx ga'naaiv zuangx naaic bun mienh naaic, ninh mbuo ginv mv yaauc nyungc bun. Yaauc nyungc ninh mbuo ganh nyanc nyungc hnangv nor, bun mienh nyaux oix lamh huv, ninh mbuo bun mienh la'haaix. Hnangv nor naaic mbuo zipv nyei mienh mbuo buatc yaac mv yaauc. Hnangv nor naaic se daaih nduov wuov, Ging-Sou gorngv mbuo mienh naaiv mbu'nziu hnyouv naaic mv zingx, hnyouv naaic mv maaih ziepc zuoqv. Hnangv nor se daaih nduov wuov, mbuo hnyouv mv zingx, hnyouv mv ziepc zuoqv, buatc ganh dauh ziepc zuoqv nor mbuo mingh nzorng ziepc zuoqv nyungc, weic zuqc mbuo mv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo. Wuov zuqc hnoi mbuo mingh nzorng. Hnangv nor se daaih nduov wuov gorngv oix zuqc maaih sienx fim. Gorngv sienx fim fih hnangv nyei, sienx fim bun nzoih ziepc zuoqv nyei bun Tin-Hungh nor yaac zuoqv nyei bun doic aqv. Hnangv nor gorngv mbuo ziepc zuoqv nyei bun Tin-Hungh, mbuo aengx mv ziepc zuoqv bun mbuo nyei doic, naaic nduov wuov mv horpc oc. Hnangv nor mv maaih ziepc zuoqv jaav nyei nyungc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngc haic. Loz-hnoi Ziouv waac zeiz cuotv maanc muotc. Ih zanc Ziouv waac corc aengx tiuv mienh nyei maengc. Ziouv waac maaih fiev benx sou bun mbuo hiuv, weic Ziouv korv-lienh hnamv yaac oix njoux mbuo. Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh waac tengx dingh laaix haih nzuonx daaih, njaaux yie jorm hnyouv haih nitv Ziouv. Waac yiem hnyouv mbuoqc taaih Ziouv dor-ziec Ziouv en hlo haic. Mbuoqc horngh waac zorc mbuo lingh wuonh maengc, tengx mbuo hiuv Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo cingx hiuv haaix nyungc se Tin-Hungh zien leiz. Ziouv simv jienv jaax caux orv waaic nyei jauv, guangc mauv jienv ceng hoc gorngv baeqc waac hungh. Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh waac tengx dingh laaix haih nzuonx daaih, njaaux yie jorm hnyouv haih nitv Ziouv. Waac yiem hnyouv mbuoqc taaih Ziouv dor-ziec Ziouv en hlo haic. Mbuoqc horngh Ging-Sou waac se nangc nyei, weic njaaux mbuo donv mbuo zoux horpc Ziouv. Ging-Sou tiuv mbuo maengc tengx mbuo guangc waaic sic. Aa^le^lu^yaa, ceng Njoux Ziouv yiem lungh, ceng maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh. Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh waac tengx dingh laaix haih nzuonx. Mbuo gengh nyei laengz zingh naaiv fin-saeng camv haih cingx jangx wuov, yie orqc duqv dorh mienh muoz-doic nyei waac daaih gorngv orqc, gorngv se mbuo hnangv haaix nor hiuv gorngv maaih Ziouv Yesu caux mbuo yiem weic zuqc mbuo mv buatc jiex Ziouv Yesu. Laengz zingh naaiv fin-saeng, fin-saeng duqv dau naaiv mienh muoz-doic nyei waac mi'aqv orqc. Gorngv taux Tomatv zeiz nyei fai? Tomatv se benx Ziouv Yesu nyei sai-gorx, 12 dauh sai-gorx wuov. Ninh caux jienv Ziouv Yesu yiem, Ziouv Yesu njaaux ninh, ninh duqv buatc Ziouv Yesu gorngv nyei waac camv nyei, buatc Ziouv Yesu zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic ziex nyungc nyei buo hnyangx yiem wuov. Orqc, mv baac hnangv haaix nor, Ziouv Yesu daic liuz buo hnoi, Ziouv Yesu paav nangh daaih nor, Ziouv Yesu hinc cuotv bun ninh nyei sai-gorx duqv buatc orqc. Mv baac naaiv norm ziangh hoc wuov Tomatv maiv yiem naaic. Maaih deix sai-gorx daaih mbuox Tomatv orqc, gorngv, Tomatv aah, yie mbuo buatc Ziouv Yesu aqv. Nor orqc, Tomatv ninh hnangv nor gorngv orqc, ninh gorngv, gorngv se gorngv yie maiv duqv buatc ninh nyei buoz nyei dingh hanc, weic zuqc wuov ninh mbuo dorh Ziouv Yesu mingh ding yiem wuov ziepc nzaangc jaax wuov orqc. Nor ninh aengx gorngv, Yie nyei buoz-ndoqv maiv duqv coqv ninh nyei dingh kuotv, yie nyei buoz yaac maiv duqv nzuiz la'nyapv nyei ciang-kuotv, yie zungv maiv sienx. Tomatv orqc, ninh gorngv ninh oix buatc, mv daan gorngv buatc hnangv, ninh nyei buoz oix hluo mangc gaax orqc, buatc wuov la'dingh kuotv yiem wuov buoz fai buatc wuov caang nyei kuotv dongh orqc Ziouv Yesu daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax wuov baeng. Ninh mbuo oix buatc gorngv Ziouv Yesu za'gengh daic nyei fai nor, ninh zorqv caang nzopv Ziouv Yesu nyei la'nyapv, buatc Ziouv Yesu maiv dongz aqv, ziouc hiuv gorngv Ziouv Yesu daic. Nor hnangv naaiv aqv, Tomatv gorngv, Yie oix longc nyei buoz naaiv mingh hluo mangc gaax ciang-kuotv caux wuov dingh kuotv nor, ninh ziouc sienx aqv. Nor orqc, mbuo mangc Ging-Sou gorngv orqc, mv zeiz gorngv dangh nor mienh muoz-doic gorngv naaic liuz zanc ganh gorngv hnangv nor orqc. Yiem naaiv Yo^han Sou 21, 1 doqc 26 naaiv orqc gorngv, Nqa'haav yietc norm leiz-baaix sai-gorx mbuo aengx gapv zunv yiem wuov norm biauv. Tomatv yaac caux ninh mbuo yiem. Gaengh yaac forv jienv. Yesu daaih souv jienv ninh mbuo mbu'ndongx yaac gorngv, Meih mbuo baengh orn aqv oc. Yesu ziouc mbuox Tomatv, Longc meih nyei buoz-ndoqv hluo yie nyei buoz mangc gaax. Aengx sung meih nyei buoz nzuiz yie nyei la'nyapv nyei ciang-kuotv maah! Maiv dungx hlungh hluotv, gunv sienx aqv. Orqc, liuz nor, Tomatv hnangv haaix nor gorngv? Tomatv gorngv se, Yie nyei Ziouv, yie nyei Tin-Hungh aac. Nor orqc, ziouc Ziouv Yesu hnangv haaix nor gorngv naaiv longc jienv haic orqc, mienh muoz-doic. Ziouv Yesu gorngv, Weic zuqc meih duqv buatc liuz yie, meih cingx daaih sienx. Maiv buatc jiex yie mv baac sienx yie wuov deix gengh orn-lorqc haic. Sienx fim se mangc maiv buatc, mv baac sienx za'gengh jiex. Weic Tin-Hungh maaih koiv yiem. Ninh laengz nyei waac. Orqc, mienh muoz-doic, weic naaiv mbuo buatc mienh muoz-doic dongh wuov za'gengh nyei sienx Ziouv orqc, ninh mbuo maaih sienx fim longx, sienx fim henv. Naaiv hnangv fin-saeng gorngv orqc, sienx fim se maaih sienx fim henv caux sienx fim mau. Maiv zeiz gorngv sienx co fai sienx muonc. Nor orqc, naaiv aqv nor se gorngv haaix dauh maaih sienx fim henv wuov deix wuov nor gengh nyei orn-lorqc haic. Maaih deix mienh muoz-doic gorngv, O, zeiz nyei lorqc, yie sienx nyei gorngv maaih Ziouv Yesu. Yie sienx nyei gorngv Ziouv Yesu paav nangh daaih daaih faaux lungh mi'aqv. Mv baac maiv nangc sienx dingc Ziouv naaiv haaix nor caux yie yiem, weic zuqc yie mangc mv buatc Ziouv. Nor mbuo aengx mangc wuov Ging-Sou Matv^taai Sou 28 zaang orqc, dongh wuov Ziouv Yesu oix faaux lungh wuov zanc wuov, Ziouv Yesu gorngv nyei waac naaiv ziex dauh hiuv duqv longx haic naaiv yiemc Ging-Sou yiem wuov Matv^taai Sou 28 zaang 20. Ziouv Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx gorngv oix zuqc cuotv naaiv, oix doqc yietc longx nyei orqc. Dangh mienh muoz-doic gorngv liuz zanc guaix gorngv hnangv nor. Yiem naaiv Matv^taai Sou 28 zaang 16 wuov orqc, Yesu paaiv ninh nyei gong bun sai-gorx liemh mbuo caux jienv orqc, dongh wuov ndaangc Ziouv Yesu oix nzuonx wuov Zaangc Diex wuov. Ziouv nzuonx wuov Zaangc Diex, Ziouv nyei sin maiv duqv caux mbuo yiem. Ih zanc orqc mbuo maiv haih duqv buatc Ziouv. Naaiv Ging-Sou gorngv orqc, gorngv se wuov deix 11 dauh sai-gorx mingh Gaa^li^li Saengv, taux Yesu heuc ninh mbuo mingh wuov norm mbong. Yietv buatc Yesu, ninh mbuo ziouc gueic njiec baaix ninh. Mv baac maaih deix corc hnyouv maiv dingc. Yesu daaih fatv deix mbuox ninh mbuo, Yiem lungh yiem ndau nyei yietc zungv hatc maaz, Tin-Hungh jiu bun yie mi'aqv. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx. Oix zuqc dengv Die, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz, yaac njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Jangx jienv oc. Yie yietc liuz caux meih mbuo yiem taux baamh gen nyei setv mueiz. Maiv dungx gamh nziex, weic yie caux meih yiem. Maiv dungx gamh nziex, weic yie benx meih nyei Tin-Hungh. Yie sung mbiauz buoz bouh jienv meih, yie oix tengx meih. Yie oix bun meih zipv nyei qaqv, yie hatc maaz yiem meih. Yie oix bun meih zipv nyei qaqv, yie hatc maaz yiem meih. Ziouv Yesu mbuox mbuo, orqc, maiv dungx la'kuqv Ging-Sou gorngv, orqc, gorngv, Jangx jienv oc. Naaiv orqc, yie yietc liuz caux meih mbuo yiem taux baamh gen nyei setv mueiz. Zeiz nyei orqc, Ziouv Yesu hiuv duqv nyei mbuo haih hec nyei la'kuqv, orqc, gorngv zien nyei fai, Ziouv Yesu caux mbuo yiem nyei fai. Nor naaiv Ziouv Yesu cingx daaih mbuox gorngv jangx jienv, Ziouv oix caux mbuo yietc liuz nyei yiem. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, orqc, ih jaax hnoi naaiv maiv gunv mbuo yiem haaix norm guoqv, mv baac mbuo haih hungh heic nyei jiu tong, haih hungh heic nyei gorngv waac, haih hungh heic nyei doqc mienh muoz-doic nyei fienx, zeiz nyei fai? Zeiz nyei, yie yaac caux nyei muoz-doic caux nyei maa mbuo nyei doic orqc, yiem ganh norm guoqv go haic nyei nor orqc, mv baac hnangv haaix nor, yie duqv buatc ninh mbuo nyei fienx, yie duqv haiz ninh mbuo nyei qiex, yie haiz ninh mbuo nyei hnyouv caux ninh mbuo se haiz yiem fatv nyei. Maiv gunv ninh mbuo nyei sin maiv caux yie yiem, mv baac yie hiuv nyei gorngv ninh mbuo hnyouv jangx taux yie, mbuo hnyouv jiu tong doic. Nor orqc, mienh muoz-doic, zeiz nyei nor mbuo mangc maiv buatc Ziouv Yesu, mv baac orqc, gorngv mbuo maaih sienx fim nor, mbuo hiuv dingc nyei gorngv Ziouv Yesu caux mbuo yiem. Nor orqc, maiv daan gorngv yie buatc orqc, gorngv se Ziouv Yesu caux mbuo yiem, Ziouv Yesu yiem haaix? Nor maaih deix gorngv, O, mbuo mangc mv buatc Ziouv, weic zuqc Ziouv Yesu yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz nor. Naaiv yaac zien nyei. Maiv daan naaic hnangv, Ziouv Yesu haih yiem mbuo nyei hnyouv, Ziouv Yesu yaac haih yiem ga'nyiec mbuo nyei hnyouv caux jienv orqc. Dongh mbuo zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc wuov, Ziouv Yesu yaac yiem jienv wuov jiu-baang orqc. Mienh muoz-doic, mbuo nyei nqorngv-famv za'gengh nyei faix, maiv haih bieqc hnyouv Ziouv nzengc, weic zuqc Ziouv se za'gengh nyei hlo haic. Nor a'jang yie duqv gorngv deix gorngv se orqc, yie yiem go leih taux nyei muoz-doic, leih caux nyei doic, mv baac yie buatc ninh mbuo nyei nzaangc fiev daaih nor, yie ziouc hiuv duqv gorngv ninh mbuo jangx taux yie nyei. Nor orqc, ninh mbuo nyei hnyouv caux yie nyei hnyouv se yiem fatv nyei. Nor naaiv aqv, naaiv yie janx zuqc yiem wuov Yo^han Sou da'1 zaang da'1 wuov orqc gorngv, dongh cor maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Douz yiem nyei. Douz caux Tin-Hungh yiem yaac dongh Tin-Hungh zinh ndaangc yiem wuov zanc, Douz caux Tin-Hungh yiem. Tin-Hungh longc ninh zeix cuotv maanc muotc. Maiv maaih yietc nyungc Tin-Hungh maiv longc Douz zeix. Douz zoux ziangx maengc nyei gorn-nyuonx. Naaiv nyungc maengc dorh njang da'ziux baamh mienh. Njang ziouc bieqc hmuangx nyei dorngx, hmuangx yaac maiv haih hingh njang. Nor mienh muoz-doic, mbuo mingh zunh Ziouv nyei waac, mbuo gorngv mbuo mingh zunh Douz zeiz nyei fai? Orqc, nor naaiv Ging-Sou gorngv nyei gorngv se Douz, Douz naaiv nyei a'leiz se benx waac nor orqc, waac se benx Ziouv Yesu aqv. Nor hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, mbuo oix buatc Ziouv Yesu nor mbuo doqc naaiv Ging-Sou nor mbuo ziouc buatc aqv. Ging-Sou se mv zeiz hnangv pou-tong nyei sou orqc. Ging-Sou se maaih maengc nyei sou, se benx Ziouv nyei waac. Ziouv se benx Ziouv nyei waac. Orqc, maaih hnoi naaiv yie haiz maaih dauh gorx ninh gorngv orqc, mbuo fu-sux Ziouv nyei a'leiz se mbuo fu-sux Ziouv nyei waac. Hnangv naaiv aqv, Ziouv nyei waac caux Ziouv nqaeqv maiv nqoi. Orqc, gorngv mbuo mv buatc jiex Ziouv nor gunv doqc naaiv Ging-Sou. Nor mienh muoz-doic, mbuo doqc Ging-Sou mbuo zuqc faix fim orqc. Maaih ziex dauh doqc Ging-Sou weic oix hiuv yiem nqorngv-famv fai oix maaih wuonh zaang liuz dorh daaih saaix mienh. A'hneiv gau, hiuv duqv wuov yiemc Ging-Sou, hiuv duqv naaiv yiemc Ging-Sou, meih mbuo hiuv nyei fai? Naaiv yiemc Ging-Sou yiem haaix? Gorngv daaih maah, yie hiuv nzengc. Nor mienh muoz-doic, yie gorngv zaqc nyei orqc, gorngv mbuo kungx oix doqc Ging-Sou weic wuonh zaang fai weic oix saaix mienh, Ging-Sou maiv tengx mbuo. Mbuo oix zuqc doqc Ging-Sou dongh wuov mbuo gengh nyei maaih hnyouv lorz mangc oix buatc Ziouv Yesu orqc, mangc gaax Ziouv Yesu mbuox mbuo zoux haaix nyungc, mangc gaax Ziouv nyei waac hnangv haaix nor gorngv. Mbuo gengh buatc orqc, hnangv Ging-Sou gorngv orqc, Ziouv nyei waac ziux njang bun mbuo buatc. Naaiv aqv, nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, gorngv mbuo doqc Ging-Sou bun mbuo mv dungx doqc oix hiuv yiem mbuo nqorngv-famv hnangv. Yie mingh wuov leiz-baaix dorngh muangx Ziouv nyei waac maiv dungx kungx oix hiuv yiem nqorngv-famv hnangv, mv baac daux gaux gorngv, Ziouv aac, tov Ziouv koi nqoi nyei m'zing, koi nqoi nyei hnyouv, hnyouv m'zing bun yie buatc Ziouv oc. Weic haaix diuc ziex dauh doqc Ging-Sou da'lauh aqv, mv baac mv buatc ninh mbuo nyei maengc tiuv, weic zuqc ninh mbuo doqc kungx oix hiuv yiem nqorngv-famv hnangv. Nor tov mbuo faix fim orqc, mbuo zuqc longc sienx fim daaih lorz Ziouv orqc, mbuo daaih mbuoqc zaangc Ziouv yaac zuqc longc mbuo nyei lingh wuonh daaih mbuoqc zaangc. Naaiv aqv, nor hnamv daaih dongh wuov mienh muoz-doic dongh wuov meih gorngv mbuo mv buatc Ziouv, mbuo hnangv nor hiuv duqv gorngv Ziouv caux mbuo yiem, mbuo zuqc sienx. Mbuo sienx, mbuo hiuv nyei, yie yaac hiuv dingc nyei gorngv Ziouv caux yie yiem. Orqc, yie buatc jiex Ziouv nyei fai? Naaiv orqc, yie hnangv nor hiuv duqv weic zuqc Ziouv nyei waac gorngv jienv. Ziouv laengz nyei waac, Ziouv zoux ziangx nzengc, maiv maaih yietc joux waac piatv orqc. Naaiv hnangv naaiv nor mienh muoz-doic orqc, weic naaiv mbuo zuqc maaih sienx fim. Nor da'nyeic nzunc mbuo aengx daaih muangx wuov fin-saeng gorngv taux naaiv sienx fim borqv jienv naaiv mingh orqc. Laengz zingh mbuo dauh dauh mienh muoz-doic lomh nzoih jiu tong yiem naaiv hoqc hiuv caux Ziouv nyei jauv orqc, gorngv maaih haaix nyungc waac naaic gunv naaic daaih fai maaih haaix nyungc oix tipv gunv tipv daaih orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo aengx buangh jiex oc.